dipanaskan dulu baru mau turun ngojek buang sampah. Buang sampah dulu. Ini udah jam berapa nih? Mau setengah 5 baru turun ngojek. Udah dari malam saja. Sekarang sudah di bawah. Masih berada di dalam gang ya guys. Jaraknya untuk jalan raya sekitar 500 meter. Nah ini jalan menuju jalan raya udah hancur banget sekali tuh, tinggal sekitar 50 meter yang belum diaspal ini, tapi baru mau turun. Ini hujan udah mulai turun lagi, kayaknya kita harus cari di depan, kayaknya ada tempat reduh. Oke, kita nyebrang dulu ya, lihat kiri kanan. Oke, belum bentar lagi. Kiri kanan kosong, kiri kosong. Oke, maju. Oke, kita nunggu hujan di sini aja dulu. Ternyata aku nggak sendirian, ternyata ada juga yang lain. Ini ada ibu-ibu bawa 2 anak, satu laki-laki punya pakai kerudung, kayaknya dia mau lanjut lagi, mau pakai mantel nih. Padahal hujan ya. Mantelnya kayaknya cuma satu, itu pun yang plastik yang pendek yang beli Indomaret nih. Tak ada lawan kalau mama nih. Hujan tiada yang bisa menghalanginya untuk jalan. Mantap. Pulang. Habis dari mana, Pak? Habis dari mana? Mas, baru tahu, kawan. Dari jam berapa dari hujan ini? Kapan Cirebon itu? Dari jam 2. Aku udah pulang ya jam sekarang naik ke gang hujan. Ini arah lokal ya. Lokal. Ini tadi berhenti hujannya, turun lagi. Tinggal juga. Kita roket dulu lawan bawah. Tahun ini harus jalan terang kan, yang sekarang kan. Ah. Semalam tak ada hujan loh. Kalau hujan ini bilang tahu dan yang belum mau. Balap. Aplar besar. Itu kecil lah mereka jaga. Kita ganti baju kan. Ganti baju. Nah, basah kecil juga. Nah, jalan licin ya. Mau tinggal kerja. Anak aku, gua dari itu
Kalau basah anak basah dari apa tuh? Langgul kan? Kan ya. Kalau balik rumah pun baju tetap diganti, Bisa berganti. kan? Ah, Nah, kalau ketemu tinggi kali, tunggu kali ya. ketuan kali dia. Kalau ada laju dan ini hujan, kalau lari yang belum kita kalau siapkan di mati itu kan pedih kan? Kena air. Pakai helm. Kau jangan bikin terus, buat cari. Kuat. Waduh.